pamenenso zinthu zambiri zikuchitika m'dziko lathu lino la Malawi, apanso papezeka mpingo wina umene m'busa kapena ochisogolera wakhala akuphunzitsa anthu ake mmene angalowere sataniki. So takhani pompo kuti mumve mmene mkulu wina waperekera umboni za m'busa ameneyo. Ineyo sina wapine tuze ndifuna waziwisa anthu za zomwe ndinakumana nazo mbuyo mu za mpingo wina umene ndi wa sataniki. Ndinaza kumana ndi abusa amene tinayamba kumayindirana iwo kumabwera ku mpingo kwathu, inenso kumapita ku mpingo kwawo. Kenaka anayamba kumatiphunzitsa zinthu zina zimene amanena kuti ubusa sapitira ku skulu, ubusa sumakhala ndi ma certificate. Iphunzitso zimenezo ine zinandipangisa kuti ndiyambe ma certificate anga aubusa komanso mapepala amene ndinali nawo okhuza ndi mawu a Mulungu. Ndine mbusa ku mpingo wa Army Revival Pentecost Church. Ndinapita ku skulu ya Harvesters Bible School ku Lilongwe. Ndipo pa 7 Juni chaka cha 2013 pamene ndinazozedwa kukhala mbusa, pamenepo natumizidwa kubwera kuno ku Baraka kutumikira ku mpingo umene ndatchulawo. Nditakumana ndi abusa amenewa atandiphunzitsa ziphunzitso zimenezi, nditanamba mapepala a ubusa wanga, ndinamba kupita ku mpingo kwawo ma service amamawa ndi masana, kutanthauza kuti no mpingo wanga uja ndasiya ubusa, mpingo wanga ndasiya, ndapita umene uja kukhala no membala. Nditakhala membala ku mpingo kwawo kuja kwa miyezi 7, iwaja anandikhulupirira ndikuona kwawo kuti uyuyu wakhazikika. Kenaka ananditenga ndikukhala gulu la anthu otchedwa ma inner circle. Ndi anthu amene amakhala ngati ma intercessor, anthu okhazikika ku mpingo amene amaphunzitsa zinsinsi zazikulu zokhuzana ndi mpingo wawo. Ku inner circle kumeneko anandiwuza kuti nditha kuyambano kumabwera kuma service awo ausiku. Pamene munkalowa mpingo umenewu makambaonera kuti munkabere mamawa masana, munkadziwa kunena kuti kumakhala simapempherero naso ausiku? Zimene zoti umakhala pempherero na ausiku ndi maziwa, koma amatiuza kunena kuti mapemphero ausiku amakhala anthu okhalokali mu inner circle amene ndi ma intercessor. Koma sini maziwa kuti kumeneko amaphunzitsako ziphunzitso zina zosiyana ndi zimene tikuphunzira masana. Chifukwa masanawo timaphunzira ziphunzitso ndithu za Yesu mmene no mipingo ina yonse imaphunzitsira. Kunena kuti Yesu akubwera, Yesu asala pang'ono kubwera, tilape machimo. Maservice awa amasana ifoti kumakhala anthu ambirimbiri amene amabwera. Ndino saphunzitsa zinthu zimene amaziphunzitsa ku maservice ausiku ayi. Koma masanawo kumakhala zinthu zambiri zozizwa, mauneneri ambiri amene amapangisa kukopa anthu ambiri kuti azibwera ku maservice amasanawa. Chimenechi ndi chalichi chimene amapemphera ndithu Sunday service mwa chalichi. Koma chalichi yomwechi timachitanso ngati mwa mafellowship chakumazuloko cha ma 2 o'clock. Ndiye mwakambapo kunena kuti kumeneku ndithu kumakhala zozizwa kapena kuti zodabwitsa zimene anthu ambiri amathamangirako. Mwina mungatiwuzeko zodabwitsa zina zimene zimachitika mpingo umenewu mmene Mulungu mmene mmaonera pachiyambi amawagwiritsira ntchito abusa amenewa? Kumeneku kumakhala zozizwa zodabwitsa, kuti matenda akuluakulu amene amakanika kuchipatala kungobwera kumeneku amachira nthawi yomweyo, osati kuti mmawa koma nthawi yomweyo. Kumakhala zozizwa zosiyana-siyana kuti no munthu kungomuwuza kuti no iwe ukapeza chakuti kuimba kwako, munthu amakachipeza. Ngakhalenso mauneneri amakamba mauneneri ndendende munthu chimene wakumana nacho, chimene mwina unakumana nacho. Ndinazaona munthu wina amene amadwala nsana, ndipo kuchipatala anafika kunena kuti no zakanika, anakafika ku Queens, saka zinapezeka kuti no zikukanika. Munthu ameneyo akumpempherera siku imeneyo anapezeka kuti no wachira pompo, ndipo munthu amayenda bwinobwino. Zinthu ngati zimenezo zinandipangisa kunena kuti pa mpingo pano palibe Mulungu. Mbusayu amatha kunyamula kapu yopanda kanthu mdzanja lake, ndiye amatha kumuyimisa munthu kuti iwe ukufuna ndikupase chiyani. Ndino munthu chakapempha kuti no ine ndikufuna fuel, ndino mkapu muja mmapeza kuti muli fuel amene amatha kukhuthula
ndipo mukapu yochepa mwina yaing'ono imene timayizira kapu matha kutuluka fuel ochuka olonga khale 10 liters or 20 liters okwanira ndi mmene munthu uja akufunira. Akamuyimisa wina kuti iwe ukufuna chiyani, munthu ucherekeze akufunira kuti ine ndikufuna Fanta, mukapu mwe muja matha kupezeka Fanta amene amatha kumupasa munthu uja kumkhutira muchotengera chimene munthu uja ali nacho ochuka mmene munthu uja akufunira. Wina mwina atha kulera kuti ine ndikufuna sobo, mukapu mwe muja mapezeka kuti muli sobo amamkhutira munthu uja muchotengera chake. Inuyo ndithu machita kuona nena kuti kaya mafuta agalimoto akutuluka, mafuta amene amatulutsa agalimoto amakhala mafuta ake ati petrol kapena diesel? Amene amakhala amene munthu akufuna, amene wachula ndikufuna petrol ndikufuna diesel, amatuluka omwewo amene munthu anena. Munthu amatenga chotengera chimene iye nacho 20 liters kuchokera mukapu imodzi yaing'ono imene timayiziwa matha kutuluka mafuta ochuka kusaza mu 20 liters mmene munthu anyamulira chotengera chake. Motino anthu amatenga zimene akufuna kuti no umu ndikanyamuliremo chakuti. Zimenezi zikamakhala kuti zikuchitika amatchula zina Mulungu kuti zichokera kwa Mulungu kapena amati zimenezi zikuchokera kuti? Zimene zikuchitika amatchula ndithu Mulungu, amatchulanso Yesu kuti ndi amene akupanga zimenezi. Amapemphera ndithu mu dzina la Yesu. Akamampasa munthu amanena kuti mu dzina la Yesu landira chopempha chako. Ndino chimachitika chimene munthu wapempha chija mu kapu muja mapezeka chimene munthu wapempha chija ndikumpasa munthu uja. Kapu ameneyu amakhala kapu yemweyu kapena amasintha makapu? Amatha kusintha, lero amatha kutenga ina, mawa atha kutenga ina, koma makhala awo. Kuservice ni samasintha, kapu yake makhala imodzi yomweyo imene chilichonse chimatuluka mu kapu yake yomweyo, samasintha kutenga ina ayi pa nthawi. Akabwera ndi kapu tsiku limenelo, kapu imodzi yomweyo ndimene imatha kugwira ntchito kupereka kwa anthu zosowa zawo zonse zimene akuzifuna, samasintha kuti no akutenga kapu ina ndi makapu a plastic iwa. Inuyo munayamba mwalandirapo kaya mafuta amene magalimoto kaya Fanta ameneyi kaya sobo ameneyi ndikudzilawa kuti nzofanana ndi zimene timagula kugosa leko kapena ngati munalandira anthu amene amalandira amati zimagwira ntchito bwanji kapena zimamveka bwanji? Zinthu zimene zimamveka mmene zimamvekera ngati mafutawo amagwira ntchito mmene amagwira ntchito petrol or diesel. Sobo Fantayo ndi chimodzimodzi imene amamvekera ineyo ndalawapo ndi chimodzimodzi imene amamvekera wina aliyense. Ndithu ndakhala ndikumwapo Fanta ochokera kumeneko koma samamveka ngati akuchokera mfriji, amamveka otentha ngati amene otinosiwa mfriji ayi. Munthu wina aliyense amene angafike kumaloko amatha kumunenera ngakhale munthu asapemphe kuti ino ine ndikufuna mundinenere, amatha kumunenera ndi fotokozera vuto lina lililonse limene ali nalo. Amatha kufotokozera china chilichonse ngakhale chinthu chotino anakumana nacho kale papita zaka zambiri, koma amatha kufotokozera kuti iwe unakumanapo ndi chakuti munthu umapezera kuti akuzizwa kudabwa kuti zimenezi munthu waziwa bwanji. Zakusogolo la munthu amafotokozanso kuti iwe kusogolo kandi kuntchito kwako ukumana ndi zotere kandi ku business kandi mabanja ukumana zotere ndipo munthu uja zimapezeka kuti no amakumana nazo ndi zinthu zija kumakhala kuti no munthu uja anayankhula zoona pa uneneri wake. Kuti mkimeneyo anthu akaona zimenezo zizwa zimenezi zimapangisa kuti no amene angaone akawuze anzake kuti no tiyeni uku ndi kumakhala chikhamu chambiri cha wanthu amene amakhamuka kumabwera chifukwa cha zozizwa zimene zimachitika kumeneko. Mafuta galimoto akampasa munthu, galimoto imayendadi, amakhala kuti amaoneka kuti ndi eni amanena kuti zinthu zimene zikuchokera kwa Mulungu, samanena kuti zikuchokera kuna kulikonse mamati kwa Mulungu chifukwa ndi nthawi tsopano imene Yesu wafika kuti no apange zozizwa kuziko lapansi, kuti ziko lapansi aliombole kumavuto amene anthu ali nawo. Nditaona zozizwa zimenezo zinandipangisa kuti no ndikhazikike pa mpingo paja. Nditakhazikika anandisankha kuti no ndikhale mmodzi mwa gulu la ma inner circle. Ma inner circle ndi gulu la anthu limene amalikhulupirira kuti no ndiokhazika pa mpingopo ndipo atha kumaphunzitsa zona zake zenizeni zinsinsi za utumiki umenewu, zinsinsi za mpingo umenewu, anthu amene amaphunzitsa cholinga cha mpingo umenewu chimene akukhazikisira kuziko lapansi lino, zimene anthu ena amene amabwera masanawu samaziziwa, zimene masanawu samaphunzitsa kwa anthu, amaziphunzitsa ku gulu limene lochita ma inner circle ndipo
amaziphunzitsa usiku ukhaokha. Ndio ineyo anandisankhano kundika kugula ma inner circle, gulu limene limapitano usiku, gulu limene limaphunzira zoona za mpingo umenewo, zinsinsi zenizeni za mpingo umenewo zimene anthu opita masanawa samaphunzira nawo ndipo samazidziwa. Gulu limene lama inner circle limapita kumene kuku daily, mosiyana ndi gulu lina lopita masanali limata ali masiku ake amene anapasidwa amene makhala ma service amasana. Gulu limene limakumana madzulo chamma 7 o'clock mpaka usiku 12 o'clock amakhala anthu akuweruka. Atandisankha kuti yambe kupita ma service amadzulo mu gulu la inner circle, ndinakhala odabwa kuyamba kumva ziphunzitso zina zimene amatiphunzitsa zosiyana ndi zimene timamva kuziphunzitso za masana. Ziphunzitso zimenezi ndinayamba kudabwa kumatiphunzitsa kunena kuti Yesu kumwamba kulibe ndipo Yesu wathu ndi uyu, ife timapembedza Yesu uyu amatisonyeza munthu. Mulungu kumwamba kulibe ndipo Mulungu wathu amene timapembedza ifeyo ndi uyu amatisonyeza munthu. Amatiphunzitsa kunena kuti cholinga cha mpingo umenewu nchonena kuti tikhale ndi mafumu ambiri amene ndi onenera, azizanenera kuti kuziko lapansi kukhale njala, kuziko lapansi kukhale matenda, kukhale muliri. Ndipo muliri wa matenda ukabwera, anthu azizakhamukira kwa ifeyo amene ndi maprofeti. Tizizatha kumachirisa anthu aja, anthu azizaona ngati kuti ndi Yesu wakumwamba koma ali Yesu wa ziko lapansi. Kuyambira pamenepo anayambano kumandipasa mphamvu anthu onse amene anali ku inner circle kumeneko, amakhala akupasidwa mphamvu siku ndi siku. Mphamvu zimenezi amanena kuti ndi za ulamuliro mwina ochirisa matenda amene agawidwa ku ziko lapansi amene anthu akudwala aja. Mphamvu zimene amapereka zimakhala zona kuti tizatha kupanga zozizo zosiyana-siyana, nafenso tizatha kupereka kwa anthu zosoweka ngati zakudya, anthu azizadalira kwa ifeyo. Koma dzuloku ndi kumeneno amayambano kuma masula zonena kuti ifeyo si a Mulungu wakumwamba koma tili ndi Mulungu wathu. Kumayambira kusamati masula kwenikweni kuti ndife a sataniki, koma titakhazikika anazati masula kuti ifeyo ndife a sataniki. Mapemphero amene wawa amachitikira ku nyumba kwa mbusako. Mapemphero ausiku amene amachitikira ku nyumba kwa mbusa. Mphamvuzo kaperekedwe kake mmene amatipasira amangoyima nkumanenera ngati kutipempherera. Landira mphamvu ndi mmene muja mmakhala anthu kugwa basi kumaoneka kuti anthu mwina kugubuduka. Landira mphamvu ndi amatchula mphamvu zimene siku limeneyo akupereka. Pasiku pamakhala ndi mphamvu zake zimene amapereka. Mwina ngati lero afuna apereke mphamvu za machiriso ngamapereka. Landira mphamvu za machiriso, landira mphamvu za machiriso. Kuti siku limenelo service ita anthu mutalandira mphamvu za machiriso. Mukapitanso mmawa mwake amakhala kuti akonza mphamvu zimene akufuna kuti mulandire. Mwina mphamvu za uneneri. Siku limenelo makhala akatiphunzitsa ayamba kulandira mphamvu za uneneri. Landira mphamvu za ndeno anthu agwa sowatani ndi kumakhala kuti anthu akulandira mphamvu za uneneri. Siku lina amatha kupereka mphamvu mwina za kuona china chilichonse, kuti mmene munthu tekeze mmene ndili pano nditha kumaona ku Blantyre, nditha kumaona ku Lilongwe, nditha kumaona kwina kulikonse. Siku lina amatha kupereka mphamvu za kutha kuyenda kupita kwina kulikonse kumene munthu ukufuna, kapena pita kulikonse kumene iwowo akutumani kuti mukachite chimene akufuna. Kuyenda kunena kuti kodabwisa anthu kumakuona kuti ulipo mpano koma iweyo wayenda, mwina wapita kwina kwake ukukapanga zinthu, kapena ukatulusa anthu mchalichi, kapena ukatenga munthu kwawo kumbweresa kuma service au siku wancholinga azamuzaze ziwanda zimene akufuna. Mphamvu zina zimene amapereka zimakhala tembele ya munthu kuti zisamuyendere, kaya ndi kuntchito kapena ku business zisamuyendere. Cholinga munthu uja azabwere kwa inu kuti mukhale ngati ndi thandizo lake kumpempherera aone chozizwa, aone ngati niyo ndino anthu amwachitira chozizwa. Pomwe muli inu nomwe mwantembelera munthu uja sizinakamuyendere, akabwera kungomuneneraso zinthu kukayamba kukamuyendera. Mphamvu zina zimene amapereka ngakhale maloto kwa anthu. Kupereka maloto kuti munthu alote
akalota maloto aja mwina kumulotesa kuti upite kumpingo kwakuti kumene ukapempheredwe ndi mavuto amene uli nawo, kapena kulotesa ngakhale mupite kumpingo wakuti akapemphere kumene koko kuti mavuto atha. Mphamvu zina zimakhala ngati zimenezo. Mayendedwe ake amakhala mayendedwe odabwisa, onena kuti iye uja akangoti ndikukutumani kuti no mupite kwakuti amatha kutituma mu ina seko muja kugawa magulu atatu. Zimatheka kuti gulu lina amanena kuti mupite ku chigawo chakumwera, gulu lina chigawo chapakati, gulu lina chigawo chakumpoto. Lero anthu makhala kuti mulipompo komano mumangopita ngati kungopita nthawi imodzi kupita kumalo kuja mmapeza kuti muli kumalo mumatha kupita kukalowa ngakhale mu chalichi kukatulusa anthu onse mchechi muja wayika panja mipingo ina. Abusa mpingo muja amata kumalalikira maona ngati anthu alimo muno koma anthu atatulusidwa panja. Mwina abusa ukhawo amene amapembezadi muchionadi amata uzindikira una kuti chilipo chimene chikuchitika muno ndipo zimalephereka anthu osatulusidwa kunjayi. Apo ali mu mpingo mungati muli anthu ochepa opembeza muchionadi, ukhawo opembeza muchionadiwo ndi amene amakanika kutulusidwa muchechi muja amata kumva di mawu, koma ena onse amene amapembeza mwina amuphatikiza ndi mauchimo ena sapembeza muchionadi amata kutulusidwa muchalichi. Ngeno mukawatulutsa mmatani nawo mmapita nawo kuti zimakhala bwanji chifukwa munthu onse umatha kuziona kuti pano paine ndidakali nchalichi abusa akulalikira mpaka na service yonse imene ndikutha. Ine anthu mmatani nawo kuti mufike powatulutsa komanso mapanga nawo bwanji? Tikafika mu chalichi timapita mipingo ina osati mpingo athu. Ngeno tikalowa mmene muja munthu kungo mugwira pena palipose, nde tikalowa mmene muja mwa sataniki munthu kungofika pa munthu ndikumugwira zimatheka mzimu wake kuunyamula iwe ndoti no umatha kutenga anthu angapo osati munthu mmodzi ugwira anthu 10 nthawi imodzi 3 seconds utokhala kuti wagwira anthu 20 useja wanyamula nthawi imodzi mwina pa pewa manja wanyamula useja ndikupita nkukasiya panja. Iwo amaziona kuti no ndili muchalichi momwe muno uthenga umene kulalikidwa sakuumva bwinobwino sukulowa mkati mwake kuti akatuluka muchalichi muja sangakakumbukire kuti ndamva uthenga wanji. Ena ndi aja amangozera kumagona muchalichi kumaganizira kunyumba kumaganizira mwina ndita makagwira ntchito yakuti kapena pano ndiyo zanga bwezi ndikuphika kuganizira munthu amene unayambana naye mwina munthu amene uli naye ngongole kumaganizira zinthu zina osamaganizira za muchalichimo. Simakhala kuti tawatulusa anthu otero. Ngeno abusa akamaliza kulalikira service ikatha mawabwezeretsa kapena zimakhala bwanji? Service ija ikatha yo timatha no kuwatenga ndi kuwabwezeresano akawapita kwawo atabwezeresedwa mzimu wawo uja imachosa mzimu wa munthu uyo. Zimathekanso kunena kuti amatha kutituma kunena kuti ndifuna mukamutenge wakuti munthu uyo amakhala onena kuti mwina amuona kuti amabwera kuma service amasana ndiye munthu uja wasiya komano akumufuna kunena kuti amuzazebe ziwanda zoti akawapita kuchalichi kwawo munthu uja asamakambe mawu. Timatha kukamutenga munthu uja kukatenga mzimu wake ndikuubweretsa ku service ya usiku umeneko. Timatha kumuyika ziwanda ukatero timatenganso mzimu uja kukamubwezeretsa munthu uja kwawo kawiri matha kukhala usiku mene mzimu wake umakanyamulira ndikuti munthu uja mwina amakhala kuti mwina akugona. Ndeno mzimu uja ukakabwezeresedwa kwa munthu uja amakhala kuti wazazidwano ndi mizimu yoyipa ndi ziwanda. Munthu amene iyo akafika kumene kuku amakhala ngati munthu maoneka ngati munthu mmene iye uja amaonekera bwinobwino. Amatha kuikhazika pakati chifukwa kawiri timakhala mu nseko kuti tazungulira mseko chonchi ndi amakhazika pakati ndi kumachira ngati akumpemphera kuti ndikupasa mphamvu yakuti ndi mphamvu zake zimakhala ndikupasa mphamvu zoti uzilimbikira kubwera kutumiki kunoko usamakalimbikire kupita ku chechi kwanu usamakamve chilichonse ukapita ku chechi kwina oloka makamva ulaliki pa wireless usamaka ukhulupirire ukamakaonera pa TV ulaliki usamaka ukhulupirire ukapita ku chechi kwanu usamaka ukhulupirire olabusa ako owakhulupirira ukhale ifeyo munthu akakhala kuti uwatengedwa amaoneka mmene amaonekera mmene alili ngati wavala kandi trouser la black shirt ya white apapanso munthu akatengedwa amaoneka mmene alili mmene wavalira wavalanso shirt ya white trouser black mmene alili kuja ndi mmene amaonekera apapa munthu akhala kuti
watengedwa. Pali anthu ena amagona osavala, mukakhala kuti makatenga mabwera nawo amaoneka motani? Munthu tikakhala tamtenga amaoneka mmene alili, kaya wavala chovala chimene wavalacho ndiye kuti ndi chomwe chimene angaonekerenso kumaloko. Wagona kaya sanavale ndiye kuti aoneka chimodzimodzi mmeneno analili kwawo kuja. Zimatheka kuyankhula kuti kwakuti kutchula kudera kukhale matenda akuti. Matenda aja amachitika ngakhale pa munthu na kuti munthu wakuti adwale, munthu uja zimatheka ati kudwala, ndipo nthenda imene tanenera ija imachitika pa munthu amene uja. Mmene anandilowesa mu gulu la inaseko ndi pameneno ndi nthawi yomwe imene anakhala kutino andilowesano ku satanikiko. Kungolowesa ku inaseko iwe makhala kuna kuti walowano ku sataniki. Kugulu limene lili la ku inaseko timatha kukhala ndi zovala zina zakumeneko. Izizi zimatha kupezeka kutino zokha zimene mwavalazi pa nthawi zokha zachoka, wavala zovala zakumeneko mofanana molingana ndi level yako imene uliliweyo. Zimatheka monga tineyo ndi level yanga, zimapezeka kuti zovala zachoka ndimapezeka ndavala chinkanjo, chimalaya chapamwamba chionjezera chapamkanjo, chisoti pamutu pa sapato yakomweko, manjamu kunyamula ndodo zimene zinali zovala za chifumu. Ufumu wakumenekoko zovala zimene zizi munthu sumachita kuziveka ayi, komano zimangopezeka kuti kungochitika nthawi imodzi ilisachoka zangobwera zimene zakhala kuti iwe wavala zovala zimenezozo. Zimene zizi zimachitika molingana ndi level yako mmene ulili, chifukwa level imene ndinalile ndi level number 2 pene kunasala level imodzi kuti ndifikeno pa ufumu weniweni utino ndidindidwe chidindo chomaliza chitino ineyo ndine mfumu. Ndino mu level number 2 tunakhala ndi zovala zake zimene mumavala mu level imeneyo. Level number 2 imeneyi zovala zake zimakhala mikanjo ya black, ndodo ya chifumu, nduwira pamutu ya chifumu. Ndino umakhala kutino uli ndi ulamuliro, wayamba kukhalako ndi ulamuliro omatha kumalamulira kutchula zinthu kutino zichitike. Level number 1 ndi anthu aja amene amangobwera masana chabe kuma service amasana amene saziwa zoona zake zeni za utumiki. Koma a level number 1 iyo amakhala kutino Yesu wakumeneko wakutumiki kumeneko amalowa mu mtima ndi kuwachosa mawu a Mulungu amene anthu aja anakhulupirira, mawu oonadi enieni a m'Baibulo. Amachosa mawu mu mtima mwawo, wachosa chikhulupiriro ndiwapanga kukhala kutino akafika ku level number 2 azikakwanisa kukhulupirira ziphunzitso za ingo umenewo, akaona kuti no apapa takwanisa kumalamulira anthu aja. Beno ndimene amatha kumusankha munthu kumpitisa ku level number 2 yomapita ku inner circle ya usiku. Sopano kugulu la usiku munthu akachoka mu level number 2 akakhala kuti munthu uja akukhulupirika ku level number 2 amakhala kuti akumpitisa ku level number 3. Level number 3 imeneyi imakhalanso ndi service ake nthawi zina, service ake ndipo amakhala kumene kuja amadinda anthu aja chidindo chomwe anthu pamaso chonchi kuthupi chonchi sitingachione. Chifukwa munthu uyo wa mu level number 3 amakhala kuti no ampasa mphamvu zambiri za Satana zomafanana ndi Yesu wawo uja chimalembedwa pamphumi. Mwakambapo onera kuti anakuwuza nena kuti mumpingo mmenemo ali ndi mulungu wawo komanso ndi Yesu wawo, koma onsewa ndithu ndi anthu. Yesu ni mulungu wawo amenewa ndi ndani? Mulungu wawo ndi wamkazi. Ndinakaonapo ine amakhala ku Chirogwe ku Blantyre. Mulungu wawo ndinampezano ku nyumba kwake. Ndinampeza anatamuimbira kuti ndibwera nthawi amene alowa kumene mugulu la inaseko. Tinali anthu angapo amene anatitenga. Kenaka panambika mwambo umene ulira kutipasa mphamvu ndi ulamuliro wa sataniki. Anthu amene tinapita kumeneko atsopano tinalipo anthu 6, azimayi 4, azibambo awiri. Ndipo anayambano kumati tikafika ku Chirogwe
tinazafika ku nyumba kwa munthu amene amachira kuti ndi mulungu waku satani kumeneko. Tinafika ku nyumba kwake ku Chilobwe ndipo anatilandira kumalo kumeneko kunali ku nyumba kwake timachitira kumpanda pabwalo pa nyumba yake. Tinapezako ndithu anthu ambiri amene achokera m'madera osiyana-siyana, ena akale mu gulu la Inner Circle ngakhalenso ena atsopano amene amafuna kuti atilandire kutipasa mphamvu ngati kutino anthu atsopano amene atiwesane mu gulu la Inner Circle. Usiku cha mwaka 9 mwambono tilandira ku gulu la satani kumenewu unayambika ndi nyimbo zimene timayimba. Kenaka tinayimba nyimbo zina zolambira zimene anthu amalambira kumamulambira mulungu ameneyo, ena kumagwada, ena kumalambira ndithu chipumi kumagunda pansi ndi kumamulambira mulungu ameneyo. Mulungu ameneyo paja ndi munthu, si mulungu wakumwamba, ndi munthu. Ndiyeno titatha nyimbo za kulambira, kenaka mulungu ameneyo wakumidima wa sataniki anayimirira. Chimene chinandidabwisa chinali yena kuti anatitenga tonse amene tinali alendo ku gulu limene lili la Inner Circle, anatilowesa nyumba. Timafuna tidziwe kaye mwakambapa kunena kuti kumene kundithu anthu amalambira, ndikudziwa kuti kuphatikizaso ndi nomweso malambira nawo kumulambira mulungu amene ali mzimayi ku Chilobwe kumeneko. Timafuna tidziwe kuti pomulambira mulungu pa mmati chani mulungu wanuyi mmati chani? Nthawi imeneyi anali atakhala pampando, anakhala kusogolo pampando wake ndithu olemekezeka bwinobwino. Enafe tinali titakhala pansi pamene ena azikuluakulu ena anakhala m'mipando. Polambira nyimbo, tiyambe ndi nyimbo zimene zimayimbidwa kulambira, zinali nyimbo zimene anthu ndithu mipingo ena ambiri amaziyimba. Nyimbo amazitchula anthu ena kuti za praise and worship. Komano nyimbozo pamalo pamene anthu amatchula kuti Yehova, timachosa zina loti Yehova, timayikapo zina la munthu ameneyo, mumakhala mu nyimbomo mayina anthu amenewo. Ndeno kumakhala kulambira, ena kugwada, ena kugwada chipumi kumachigundisa pansi, kumayimba nyimbo zomalambira anthu amenewo. Komanso ngakhale pemphero limene anthu amapemphera lolemekeza amatchula munthu ameneyo. Ndiyeno makatelo zofuna zanu zimakwaniritsidwa, mayankhidwa, tilekeze kuti mwina madwala zimachitika kapena zimatani? Zimene zonse zimene munthu amapemphera zimakhala kuti zimachitika, ndipo kwambiriso zimachitika modabwisa kotya. Kaya ndi matenda munthu mapezi patino kuchira. China chilichonse imene ukupempha, ntchito kandi business kandi chotani, chimapezeka kutino chikuchitika. Chifukwa ilolo kuchita zodabwisa zinali ngati cholinga chawo chenicheni cha kuyambisa gulu limene la satani chikupika ngati la mapemphero. Chifukwa amatiphunzitsa kuti tikufuna tizichita zozizwa zodabwisa kwambiri imene ngakhale anthu sanaganize kuti zitha kuchitika. Ife tikufuna tizizichita mu njira yodabwisa ya sataniki, koma kunjako anthu aziziona ngati za mapemphero. Ndiye munthu matchula vuto imene uli nalo, iye ujayo amatha kukuchirisa. Komanso amatha kukuyankhula ngakhale ali kutali iwe uli kwanu. Iyeyo ukamfunsafunsa ngakhale ali kwawo ali kutali, amatha kukuyankhula ndi kukuyankha mawu amene iwe wafunsa. Pompo ndikumva kunena kuti munthu uja, Yesu uja, ineyo wandiyankha. Tilekeze kumufunsa chinthu chimene mwina kutanthauzira mwina kwa Bible kumene iwowo amakupotoza, ukamfunsa kuti apapa tingawaphunzitse bwanji anthu muwapotoza mmene inuyo mumafunira. Amatha kukuuza pompo kuti no vesi limene timayankhula motere, amatha kukuuza kuti no uduse sewu wakuti. Sewu wakutiwo kuli achifwamba, ukadusa kumeneko akugwira sewu wakuti kulibe achifwamba. Ngati zimenezi amatha kukuyankhula. Iye ali kutali, ali kwawo, iwe uli kutali. Zinthu zimenezo amatha kukuyankha ndipo zimachitikadi. Mulungu ameneyu ikafika nthawi yoti akufuna zionetsere kunena kuti iye ndi mulunguji, ndipo ife timkhulupirire. Zimapezeka kuti ife timasintha zovala zathu kupeza kuti tavala zina zosasilika bwino, kuti zovala zachoka zabwera zina zimene tavala. Nayenso apezeka kuti wasintha, wavalaso zovala zimene iye wakaniza kuti avale, wavala kanjo, wavala nduwira pamutopa, komanso m'manja mwake muli ndodo imeneyo ndi yachifumu yoonesa kuti iye mphamvu.
kuti mutinkhulupirire kuti ndi mulungu. Ndiye kuti tonse amene tili mmene momwe timapezeka kuti tasintha. Aliyense apeza kuti wavala zovala zakumene koko, zovala zathu zimene tinavala zachoka monse ziyika bwino. Zabwera zovala zakumene koko. Zovala zimene zimatha kukhala mikanjo ya black, zimatha kukhala mikanjo yefira. Nkhope zawo zimaoneka amakhala anthu achena kuti akuoneka ngati ndi ulemerero wina wake, kuti akuoneka ngati wala choncho ndi mawalidwe ake aja. Ngati wina chochi wene mawalidwe mwana kuti akuwala kuti azizionesa kuti ndi aulemerero kuti ndi mulungu komanso Yesu. Ikafika nthawi yoti asintha avala zatsopano, ife tavala zatsopanoyo, ngakhalenso mipando yawo imasintha. Amaoneka kuti akhala pa zimipando zaulemerero kwambiri, zimipando zooneka kuti zodula kwambiri zija, zooneka zagolide, zimipando zabwino kwambiri zimene amakhalira zimipando zawo. Akangosintha kuti afuna aonese ulemerero wawo, afuna ationese kuti tachoka pamalo amene tikupemphererawo. Zimaoneka kuti tili kumalo kwina kumene mipando yake ndi yodula, zovala zake ndi zinaso. Mipando imene timakhalira poyamba, mipando imene tikangofika kumene imene timakhalira imakhala yomweyi ya plastiki. Komano tikangofika kuti zasintha kuti atichosa, chifukwa amata kutichosa kanthawi kamodzi kutichosa kumaona kuti tili kumalo kwina tikunyumba kuja kumene talambira mwambo wawo wakuti basa mphamvu uja. Timaziona kuti tili kumalo kwina ndi zovala zake zimaoneka kuti ndi zina mikanjo yofira, mipando yake imene makamaka Mulungu ndi Yesu imene amakhalira. Kumalo kumene konse pano kumene atipitisako kumakhala kuti akhalira mipando yooneka yagolide yodula imene kunja kuno sitinayionepo. Timapita kumalo kwina. Mwambo uja wakati wayambika. Ndi mmene mmangoona kuti zangosinthika kuti simuli kunyumba kuja, simuli pamalo pamene mwayambira mwambo uja. Muli kumalo kwina kuoneka kuti sikumene kujaso. Kumalo kuoneka kotera zovala, zooneka kuti mwavala zina, mipando ndi ina. Zimankhala ngati kuti tangosowa kumalo kuja kuti tili kumalo kwina. Zimangooneka kuti tili chinyumba chooneka chowongola kumene kukuchitika mwambo. Kwa chinyumba kumene kumazenzika kuti kuliso anthu ambiri kuchokera malo siyana ngakhalenso maiko ena amene timatha kuwaona kumalo kumeneko. Timatha kukumana ndi anthu ambiri ochokera madera ena mdziko muno ngakhalenso maiko ena akunja amene timakumana nawo. Ena azibusa, ena maprofeti otchuka amene ena amaziwika kwambiri timatha kukumana nawo kumeneko. Aziprofeti amenewa ndi azibusa amenewa nawo samakhala akulambira nawo Mulungu ameneyo ndi Yesu ameneyo wasatanikiyo. Ndipo mbusa wina aliyense kapena profeti aliyense amakhala ndi nthawi yopempha kwa Mulungu ameneyoyo, kupempha mphamvu zatsopano zoti azikatumikira, azikalalikira kuti anthu azikaona zoziza, azikaona ngati mbusa uja kapena profeti uja azikanenera kwambiri komanso azikachita zozizwa zambiri zooneka ngati za Mulungu, koma zili zokapempha kumene koko. Aziprofetiwa amapita kumene kukapempha mphamvu zomakatumikirira kuziko. Maprofeti ndi azibusa amenewa choyamba chimakhala kuti akafika amalambira, akalambira ndino ali chigwadiro choncho amayamba kupempha zimene akufuna kuti inu Mulungu tikupempha kuti mutipase mphamvu zambiri, mutipase uneneri wambiri, anthu azikaona zozizwa. Ndiye pamene paja Mulungu amawakhuza anthu aja pamutu kuyamba kuwapasa mphamvu kuti landira mphamvu ya uneneri, landira mphamvu za machiriso, landira mphamvu ya kuchita zozizwa, landira mphamvu ya kuchita zodabwitsa. Ndi anthu aja pamene paja makhala kuti mphamvu zikulowa, akapita kutumiki kumene amatumikira kandi kutchalichi kandi autumiki awo za mphamvu umene uja zimakapezeka kuti zinachitika. Kuwapatsa mphamvu zake amawapatsa motani, amawatani? Kuwapatsa mphamvu kwake kumakhala kuti munthu uja wagwada, ndipo Mulungu uja amawagwira pamutukwa kumachita ngati akuwapempherera koma akulankhula kumawuza kuti ndikupatsa mphamvu zakuchiritsa anthu, ndikupatsa mphamvu zakulemera kwambiri, ndikupatsa mphamvu zakuona zinthu zobisika za munthu zimene
zinachitika kapena zimene zizachitika sogolo. Ndikupasa kuona, ndikupasa kumva zimene mwina munthu anayankhula kalekale kapena zimene zizayankhulire kusogolo. Amakhala anthu aja kulandira mphamvu zimenezo, ndi akachoka kupita ku mautumiki awo zimene zinakachitika. Mbusa uja kapena profeti uja amatha kumakamva zinthu zimene zinanenedwa zokhuza ndi munthu uja, ndi kumamuwuza kuti akuti anayankhula zakuti kwa ine, kapena amatha kumakaona zinthu zimene zinachitika kale pa munthu kapena zimene zizachitika sogolo pa munthu, khala ngati kuti za Mulungu koma awapusisa anthu zili za sataniki. Azitumiki amene ali kumeneko otchukaso analiko odziwika bwino m'dziko muno kapena analipo anthu osadziwika kokha? Kumeneko kwa Mulungu amene uyu kusataniki kumene kumapezeka azitumiki ambiri, ena otchuka enanso osatchuka, azibusa komanso makamaka maprofeti ambiri amapezeka kumeneko otchuka akumalai kuno ngakhalenso amaiko ena akunja. Aziprofeti ena profeti ndinakumana naye anabwerapo kumwambo wina wake kumene anasatipeza. Kumalo umeneku kunali kumene inazasonkhana kunyumba kwa mbusa amene wa kumidimayo. Ndipo nokena ngati apezeka tino tasowa ili kumalo aja ndimanena kuti malo hoda kuisa amene timatha kuno kupita kwa moda kuisa. Ndipo kumalo kumeneku kunapezeka kuti prophet anatipeza. Atafika prophet ameneyo anazayimirira kusogolo kwathu, ndipo kenaka tinayimirira tonse ndikuzungulira ngati kuchita siku. Ndipo prophet ameneyo anayamba kutipasa moni wapazanja tonse. Atatipasa moni wapazanja atamaliza anagwa pasi kuyamba kumulambira Yesu wa sataniki uja. Atalambira anazagwada ndikuyamba kupempha kuti tikupemphani mundipase mphamvu zambiri zautumiki ndizikatumikira nazo, ndizikachita nazo zodabwisa kuti anthu azikandikhulupirira kuti ndine mtumiki wa Mulungu. Ndipo pamene paja anamika dzanja pamutu kuyamba kumuwuza kuti ndikupasa mphamvu zoti uzikachita zodabwisa zambiri ukapita ku utumiki wako. Ndi ambiri amene amatenga mphamvu imene umaonesa zozizo kudziko lapansi. Kumeneko kunalinso azibusa ena ndoti sanatchuke kwambiri ngati ena timati ena azibusa ena otino osatchuka kwambiri amene timakhala nawo kumenekoko. Kwambiri mbali imene iyi ya sataniki cholinga chake ndichofuna kuzoza anthu amene ndi ngati azitumiki, azilaliki, azibusa, maprofeti. Anthu ambiri amene amapezeka kumeneko amakhala kuti ndi azibusa, maprofeti, azilaliki, kwambiri amakhala kuti no anthu ake ndi amenewo. Koma makamaka kugula ina sekoli ndi makamaka kupanga azitumiki kuti azioneka kuziko lapansi ngati kuti ndi azitumiki a Mulungu. Ndichifukwa chake kwambiri opezeka kumeneko amakhala kuti ndi azibusa, maprofeti opezeka kwambiri kumeneko. Cholinga chimene kwambiri amkumalimbana ndi azitumiki ndichonena kuti amatiuza muziphunziso zimene amatiphunzisa, amatiuza kuti ife tikuona ndipo tikuziwa kuti Yesu asala pang'ono kubwera. Ndi cholinga chathu tikufuna kuti titumize anthu ambiri kuoneka ngati azineneri komanso azibusa ngati ochita zozizwa kuziko lapansi. Cholinga anthu ambiri azibwera kumapemphero azibusa amene wawa asataniki. Akamabwera kumapemphero amenewa anthu aja azizazidwa ziwanda kuti asamakondenso mapemphero azibusa eni amene akutumikira Mulungu, azikonda kusatira mauneneri. Cholinga anthu ambiri asocheresedwe achoke m'mawu a Mulungu asatire ziphunziso zonyenga za sataniki. Titamaliza kumulambira Yesu ndi Mulungu amene yuli wa sataniki anatitenga ndikutewesa nyumba mmenemu ndimene anazatenga mafuta odzola akopa anazatipaka nayo pa chiponi mafuta amene aja. Ndi atatipaka pa chiponi anatiuza kuti atapamene ndakupakani mafuta awa ndakupasani mphamvu zoti tsopano inuyo mwalowa ku gulu lathu la sataniki. Atatero anatenga kandulo ndi kuyasa, anatenga kandulo
ofanana ndi anthu amene tinalowa mmenemo nambala yake anayasa kandulo yonse kukhala ngati aliyense amene tinali mmenemo kandulo mmodzi atayasa kandulo iji anatiwuza kuti mmene ndayasa kandulo chonchi zikutanthauza kuti kuwala kwa kandulo tikufaniziranso kunena kuti mphamvu yanga pamene lapande kutino ikulowano mwa inuyo mukapita kumakatumikira kulikonse mmene ndingakutumizeni kuti muzikatumikira mphamvu yanga izikaonekera anthu azikaona za mphamvu zikuchitika zodabwitsa zikuchitika monga mmene kandulo imaonekera kuti ikuwala mu mdima inunso za mphamvu zanga zizikaonekera kumene muzikapita. Atatero atamaliza mwambo umene wa kandulo kenaka anayamba kumatigwira mmodzi kumamugwira pamutu kenaka ndikumayankhula mawu ona kuti ndikutasa mphamvu zonena kuti ukapita uzikapanga zodabwitsa zambiri anthu azikachira ndikupasa mphamvu zoti uzikanenera zakutsogolo kwa anthu zimene zitazachitikire uzikanenera zimene anthu kale zinachitikira kale. Ndino anatipasa mphamvu zambirimbiri atatipasa mphamvu zakuchita zinthu zija komanso kutumiza kuti anatiuza kuti ndikukupasa mphamvu zoti uzikanenera kutino kukhale matenda ndipono muzikaona anthu akumadwala cholinga anthu akabwera kwa inuyo mukapempherera anthu aja azichira aziona kuti zachitika zodabwitsa. Izizi zinachitika nthawi yayitali usiku wonse zinafikira mpakana chakumafirikoko m'bandakucha ndi mmene anamaliza mwambo wonse. Atamaliza mwambo umenewo wakutipasa mphamvu umenewo anatilangiza kunena kuti izizi simukuyenera kuti muzikauwula chifukwa zimene ife timakhulupirira si zimene anthu opempherawo amakhulupiriranso ndino musamakauwule wina aliyense amene azikauwula ifa. Mulungu ameneyo amakhala chapatipati kuthekanso kuti mwina ena amakhala kuchilobwe komweko sakudziwa kuti kuli mulungu ali chapatipati kuchilobweko amakhala pati kuchilobwe umeneku nyumba yake ilandikana ndi chalichi cha mphamvu zimene inalandira usiku umenewu zinali zoti somakamaka tizitha kugonjetsa mipingo ya anthu amene amapempheradi mulungu oona weniweni. Timatha kumayenda kumapita m'mipingo ndi kumakagonjetsa mphamvu za anthu zopemphera mulungu weniweni kumatulutsa anthu mu chalichi kumasiya panja kuti asamaze mawu asakhulupirire mawu oona a mulungu. Kusataniki kumeneku amatiuza zinthu zimene tizitha kugwiritsa ntchito ndipo amatipasa zinthu zoti tizitha kumakagulitsa anthu zinthu monga ngati soko zinthu ngati mchere anointi oil ameneyo zinthu ngati madzi penaso timikango zinthu zimene zizi amatipasa cholinga chona kuti tizikagulitsa kumakagulitsa anthu. Wauza anthu aja timauza kunena kuti izi tazipempherera ndipo mukagawaza mnyumba mwanu maziwa kapena mukakamwa mukachira komano musopo muja mafuta muja kapena mmadzi muja mumakhala kuti mwayichika mphamvu za sataniki zimenezo zimene munthu uja akamwa amapeza kuti wachiradi koma amachira ndi mphamvu ya sataniki. Amatipasa zinthu monga zipatso ngati apples amatiuza kuti tizitha makagulitsa anthu aja. Tikapita kumalo kokatumikira timawagulitsa anthu ndipo timawauza kuti zinthu izi soko uyu kapena anointi oil uyu kapena madzi awa tawapempherera ine mukakagwiritsa ntchito mukakadzola kapena soko mukakasambira muchira komanso muona zodabwitsa ntchito muite kukondweredwa mukupeza mukapeza ntchito. Ndino mphamvu imeneyi ya sataniki imeneyi imakhala kuti tayilowetsa musoko muja tayilowetsa mmafuta muja kapena muzipatso zija anthu aja akakadya chipatso chija kumapeza kuti nthenda ngati ndi nthenda ija achiradi koma kuchira kumene samachira ndi mphamvu ya mulungu wakumwamba amachira ndi mphamvu ya kusataniki. Ndiyeno ziwanda zimenezi mazilowetsa bwanji kuti ziwanda zimenezi muzichotse kusatanikiku muzilowetse mafuta odalitsidwa amenewa madzi odalitsidwa amenewa kwenikweni mphamvu zimenezi mazilowetsa bwanji mmenemo? Kayesero kwa mphamvu mulungu ameneyo amatha kungogwira ngati ndi mchere uja amatha kungogwira mchere ndikuyankhula ndi mawu ake kuti ndikuyankhula kuti mchere umu muone mphamvu yanga yakuchiritsa muone mphamvu yanga yakuti anthu azikapeza ntchito
anthu akatenze mabanja amabhizinesi awo azikatukuka ziwanda zimalowa mumchere muja ngati ndi zipatso kaya ndi timipango ziwanda zimakhala kuti zili mmene muja anthu akangogula timipango tija amakhala kuti agulaso mphamvu zija zili mmene akagwiritsa ntchito amakhala kuti agwiritsa ntchito za kumidima zonsezo zimakhala kuti mulungu azigwiragwira. Umu ndi momwe Azuze afotokozera momwe abusa ampingo wawo amaphunzitsira anthu awo njira zimene angalowere Sataneke.